So, ayan, mga idol. Nandito na naman si Kinawboy Shots. Live tayo dito sa Jaro Sports Complex, Jaro, Leyte. Magandang, magandang hapon po sa inyong lahat. Sa mga nanonood na ngayon sa aking live coverage, paki-share po muna ang ating live coverage. Binabati ko po muna yung aking pamangkin celebrating his birthday today. Sky Avila, happy birthday sa iyo. Binabati ko rin ang aking itay, Itay Tilok. Kung nanonood ka ngayon, magandang hapon sa iyo. Maricres de Jaico, pa-shoutout, number 23 of Barogo. Number 23 of Barogo. Shoutout sa iyo. Galing kay Ma'am Maricres de Jaico. Pa-share po tayo, mga idol, pa-share. Para makapanood ang ating mga kaibigan, makita po ang link sa inyong wall, sa inyong Facebook account. So, pa-share po muna, pa-share. Magsisimula po mamaya, mga 5 minutes siguro. Lalo na dyan sa Barogo, sa aking mga paryente, relatives, mga Avila. Pa-share po tayo sa ating link. Sino pong asawa mo, Ma'am Maricres de Jaico? Number 23 of Barogo, anong pangalan niya? We're about to start the game. Pa-share po tayo, pa-share. This is your Carnival Legends. At forward, Antonio Bernan. Sir Albert Cabarublas. At center, Billy Profitana. At the forward position, Reynald Escudero. At point guard position, Walter Brazil. Head coach, Alan de la Cruz. Sa ating mga kababayan dyan sa Tolosa, shoutout po sa inyo. Magandang, magandang hapon. Pa-share po ang ating link. Shoutout, Alusayan Baler, Ballers of MacArthur. Aloysian Baller, galing kay Marvin C. Maiko. Shoutout sa iyo, Sir Marvin. We're about to start, mga kaibigan. Laban po ito sa koponan ng Barogo at ng Carigara. Color green jersey. Upper and lower color green. Barogo, white and green. Pa-share po tayo, mga idol, pa-share. Unang puntos, nakuha ng Carigara. Follow up shoot. Shout out an mga taga Plaridel, Samar, Borongan. From Kerboy Barday. Shout out sa iyo, Kerboy! Ang score po natin, tabla. Tabla sa dos. May tawag. So, ayan, magandang hapon uli, mga taga-subaybay ni Kinaw Boy Shots at nanonood. Pa-share po tayo sa ating live coverage ngayon. This is Lolita Cup, hatid sa atin ni Congresswoman Lolita Karen Abriel. Shoutout po sa iyo, Congresswoman. Shoutout han mga taga Plaridel, Samar, Bangon. Bangon diay. There's a jump ball there. Ryan M. Cañete, shout out. Hi, mga idol. Paki-share po ang aton link ngayon. Edmar Congbico, shout out, idol. Brazil number 17. Yes, na-shout out na po, idol. Score po natin, 4-2, Carigara. Shout out sa Crisostomo family dyan sa Carigara. Shout out, idol, from Naval, JP Melios. Yes, JP Melios, shout out sa iyo. Magandang hapon at magandang oras sa panonood. Pa-share po tayo dyan sa Naval. Deadlock at 4 ang ating score, mga lodi. So, ayan, shout out sa iyo, Sir Jeep Emelios, dyan sa Naval. Shout out po, Tacloban City, Antonio Villote, Jonaldo Jr. Shout out po sa iyo, idol. There's a caller. Shout out, idol, from Burabod, Jaro, Leyte. Hintoy Kabilin Metran. Yes, shout out sa imo. Mga taga Burabod dida, Jaro. Shout out. Shout out kan Julius Reyes, shout out. From Maricris de Jaico. Shout out, Coach sa Barugo, Boss Mari de Guzman. Yes, Boss Mari de Guzman, Coach ng Barugo. Shout out sa iyo. Joren Castro Verde, shout out. Lan nga pala. Shout out sa iyo, Tay Tilok. Nanay Juby, shout out. Kanta Joven, shout out. Mga taga-Arado nga nagkikita, shout out sa iyo. Rodel Calderon, shout out, idol, from Barangay Camaonan, Dagami, Leyte. Pa-notice, yes, Rodel Calderon. Score po natin, 5-6, Barugo. 1 point lead, Barugo. Shout out, kuya, kan Papa Nodi Mina Senior. Yes, shout out, Tata Nodi. From Jisho Nami. Warren Cotipar, shout out naman sa Lark Construction. Bola ng Carigara. Mintis si Rizal. 11 nga sir, an color uniform, Barugo. Barugo, white and green. All green is Carigara. Chari Bautista, shout out. Jeklo Mina. Ano ba ito? Namulay, kuya? Kanan ano? Intertown po ini. Lolita Cup. Pa-share po tayo, pa-share, mga idol. Pa-share po muna tayo. Aliazon Manggubat, shout out sa iyo. Kay Bruce Barry Manggubat, shout out sa iyo. Sir Tom. Joel Mark Roa, pa-shout out kan Marvin Karangkatang, nagkikita nimo live. Yes, salamat ha iyo pagkita, Marvin Karangkatang. Pa-share po kita, pa-share, idol. Rodel Calderon, pa-shout out, idol, kan Andrew Madalina. Nada yana nagkikita, TY idol. Andrew Madalina, Cosette Roquis, shout out. Para nga di hamon na bayabas. Still naman. Eric Olano. Felizardo, kagwapo na Sir Ragan. Sir Ragan, gwapo daw. Ranel Labarda Brier, pa-shout out ta Kuya Breka Cardona Canonigo nga naghihinangit. Upaya iton nga naghihinangit. Joel Arojo Galiano, shout out, boss. Shout out ha imo, Joel Arojo. Jaren Ford Makayan, pa-shout out, boss. Shout out sa iyo, Jaren. Lorito Spidey, shout out, idol. Salamat han imo pag-live. Yes, no problem. Shout out taga Barugo, bro. Mango Galicia, tunga sis. Muranday, Alang-alang, Kap, Buro, Joshua. Ang haba, idol. Naplaplag tayo sa pa-shoutout. Joey Kahandig, pa-shoutout ko sa taga Rocha Cristobal ning Kidapawan City, from Joey Kahandig. Eugene Jamil Bidua, Kumadyaw, shoutout. Yes, pa-share po tayo. Pa-share po tayo dyan sa Kidapawan. Shoutout from Cebu. Ronski Mondina, shoutout sa iyo. Andrales Renzi, shoutout. Lakay Tiguhoy, shoutout. Cosette Roques, pa-shoutout kadi amon. Nagkikita kami di Barangay Bayabas, shoutout. Ervin Panis. Boss, waray man score. An score, 7-8. Lamang po an Barugo. 1 point lead by Barugo. 1 point lead by Barugo. 7-8. Shoutout, Dol, watching. Delma Gumaba Gamukay, shoutout ha imo. Lay Jan Coronado, shoutout kan Joel Galiano. Shoutout han mga Galiano family. Ryan Cañete. 9-8 an aton score. Lamang na po an Barugo, 1 point. Awan, Carigara, 1 point. Delma Gumaga Amukay, watching from Datagan, Pagadian City. Shout out sa lahat ng mga taga Pagadian City. Pa-share po tayo dyan sa Pagadian City, Ma'am Vilma. Rowena Rendora Flores. Daniel Daga, shout out, Lods. Sure ako, may-ada ito niyan daog, san perde. Ayos! Shout out, Idol Daga. Shout out kan Julito. Katina Maliara, John Ray. 9-11 po an aton score. 3 minutes and 21 seconds remaining playing time. 9-11, lead by Barugo. Zaika Sherholt. Shout out kay Ola family. Leg cramp sa Pulak, Kalupas. Shout out ha imo. Pa-share po tayo ng ating link, live coverage ngayon dito sa Lolita Cup. Shout out, Barangay Busay, mga gwapo. Carmen Panes, shout out, Idol. From Barugo, Leyte. Yes, shout out ako. Dida naton mga taga Barugo. Judge Carl Magsuling, shout out. Tapal Bulkasil. Shout out from Guiliano family, from Nelboy Guiliano of Basey, Samar. Nelboy Guiliano. Leg cramp, shout out, Deboni Glass, 30. Mark Jabel Macasel, Brian, shout out, boss. So, ayan, pa-shout out. Nagdaog Miko Kakulop. Waray pa magmulay, Tiyo. Waray pa magmulay an Miko Kakulop. Shout out kana boss sa Parahubog. Idol, baka naman. Dionisio Gacho. Okay. Erben Panis. Shout out. 30 Kuling Salaga. Pa-shout out kan Joris. Renel Faber, Yason. Ano na pong ulayan, Idol? Carigara versus Barugo. 11-13 an score, Barugo. Shout out ako ng mahal, ay Sammy Alvarez. Jeffrey Torreros, shout out, Idol, from Calubian, Torreros family. Shout out sa atong mga taga Calubian diha. Maayong orasa sa inyong pagtan-aw diri sa akong live. Ireneo B. Potion Junior, Dol, maupay mulay, matibaksi, nga ulalagsing, nga nautod. From Ireneo B. Potion, yes, pa-shout out anay kita dida, Sir Ireneo. Shout out han mga Potion family. Kan Jandal Potion, shout out. Erben Panis. Laban Barugo. 12-13. 1 point lead by Barugo. Junior nga gwapo from 30 Kulsalaga. Shout out, Manloy na nagkikita. O, yan, an mga nagkikita, pa-share pa po, an waray pa po maka-share an aton link live coverage. At saka pa-follow na rin po sa ating Kinaubo Shots TV. Jam Jam Mercado, shout out, Lods, from Alang-alang. Jam Jam Mercado, shout out sa iyo. Number 15. Number 8. The runner ay yellow. Baloro Jonathan, shout out, Brel Odison. 12-17 an score. 9 seconds remaining. Barogo lead. 5 segundos. Time. Shout po, taga Barangay Basyo Basay, with Basay, Samar, from Eugene, from Clark, Pampanga. Eugene Arcina. Wala na po itong iyong oras, pero may free throw pa po ang Carigara. Jobert Aguado, pa-shoutout, idol, kan Janary Arante Piñero, adi it. 30, Colsalaga, shoutout ka Junior. Mintis, unang free throw ni Donzal, number 21 of Carigara. Score po natin, 12-17. End of first quarter na po. Mintis, dalawang free throw. And our score, first quarter, Balugo 17, Carigara 12. Our official referees, Ariel Laraganit from Golfo de la Cruz and Romy. Shout out, idol, from Calbayog City, J. Gunya Coquilla. Congresswoman Lolita Aren Tayao Javier would like to thank the following sponsors. Ando's. Lanyar Ronlad, shout out, idol, from Mercedes, Eastern Samar. Leonor Cinco Asis watching from Santa Ana, La Paz, Leyte. Yes, thank you for watching. Shout out ko dida sa mga taga Santa Ana, La Paz, Leyte. Boss, shout out sa mga taga Palawan Guard. From Mark Limahinay, Baloro Jonathan, shout out ko kay Titing, nagtanaw. Jorenz Costa Verde, shout out kan 30, Beltran. Mark Aidis, shout out, idol, watching from Parañaque. Fancy String Production and Solar Lights. Huwag po kayong mag-comment ng mga, alam niyo na, baka po ma-restrict ang ating live coverage. Sayang yung ibang nanonood. Shout out, boss, from MacArthur, Leyte, Epifania Chavez. Mark Aids, watching from Parañaque. RJ Aruli Ayuda, pa-shout out, idol, Ayuda family from Liwayway, MacArthur. Jericho Breso from Cabanatuan, yes. Pa-share tayo dyan sa Cabanatuan City. Share po natin, dol. Jason Aguilion, shout out. Barugo. Lanyar Ronlad, shout out, idol. All Cebuano Guard. 14-19 an score, Barugo pa rin. Chadrick Dakara Ortega, pa-shout out, boss, from Barugo, Leyte. Christian Tolonis, shout out, idol, from Tacloban, Leyte. Pero adi ako Manila, Tolonis family. Tolonis. Mark Lee Mahinay, boss. Salamat sa live. More power sa Kinabuhi TV. Yes, thank you. Sa mga hindi pa po naka-follow kay Kinabuhi Shots, please do follow na po and share my link, live coverage ngayon. 17-19. There's a a foul there. Substitution. First team foul. Number 22, second personal foul. Jason Agalion, shout out sa magandang Elvin District, Malate, shout out, boss, from Calao, Burauen. Roma Rasoyosis, shout out, Lods, watching from North Korea. Shout out, Romar Usayase. 17-22 an aton score, second quarter na po kita. 22, Barugog. Romar Sayasis from North Korea. Shout out! An electric fan mo, makuha. Kita daw kung pa-charge ko. Nelson Patanao, boss, pa-shout out. Lodi from Camiri, Tanauan, Leyte. Justin Omeres from Japan. Chan Chan Anthony, shout out from Pacific West. 18-24 an aton score. Barugo pa rin. Chan Chan Anthony, shout out. Dexter Garcia, shout out, mga taga Liberty, Mayorga. Kita-kita tayo dyan sa Mayorga, idol. Next schedule. Jojen Arsina, shout out sa Kamaan, protection. Naka-duty. Jed Alpia Agbat, shout out. Shout out po sa mga taga Barugo. Bukas nasa Tanauan, Leyte po ang Lolita Cup. Shout out sa mga taga Barangay Wilson, Mayorga, from Jeffrey Anyora Yamon. Shout out kan Boss Patrick na nagkikita yana, Trek Malati. 20-24 po an aton score. 4 points lead by Barugo. Basket. 26-20. 3 points by Brazil. 22-26. Bumulos an Barugo. 29-22. Popoy only. Popoy only. Pa-shout out, idol. Brandel Panis Balagtas, shout out ko. Barangay Bulod, Barugo. Mark Hicto, shout out po sa taga Kabakungan. From Mark Hicto. Kuya Ben, shout out sa Sudan, Saudi Arabia. Time out ang Carigara dito, mga idol. 5 minutes and 57 seconds remaining playing time dito sa second quarter. 22-31. Live po tayo sa Facebook. Yan, acknowledge po natin si Congresswoman Karen Javier. And also, live po tayo sa presence of Congresswoman Karen Javier, Vice Governor Leonardo Sandy Javier. Likewise, kay Vice Gov. Of course, Mayor Jesse Cruz Daniela. Mayor ng Jaro. Shout out po sa inyo. Magandang hapon. Maraming, maraming salamat sa Lolita Cup. Boss. Okay la iton. Boss JR S. Bugal. Didto na la kaluyo, boss. Waray problema. Didto ta sa Lolita Cup live coverage. 22:31. Ulen Fen, shout out kami, boss, by JR Fen from Baroco. Third personal foul. Para po an naglilipong han ulo nga nagkikita han akon live, you can also watch, try to watch at Lolita Cup live coverage. Baka hindi na maglipong an imo ulo didto. Tumari, para di na maglipong it im ulo. Waray po ko bayad han pag-live. Ganahan la po ini an magkita. Yes. Perez Raga, Julio, shout out ha imo. Ginyayakan na po. Kay diri la po ako yana pala pagla-live. Baka pa akong pasok pa lamang, 24-31, lead by Baroco. Shout out po sa inyong panonood. At maraming, maraming salamat. Iniimbitahan ko po kayo, manood po tayo din sa live coverage ni Lolita Cup. Again, for this one time opportunity. Ano to next game? Kapukan versus Sandali, Sir Brian, hindi. Basta Kapukan. Kalimutan ko yung ano, Kamulay. Still. Waray po Paranas. Iris de la Cruz Azores. Ano, bado hit Barugo, naula nakakita imo live po. Yes. Barugo, white and green. There's an offensive foul. Busag Barugo. Mark Dave Slar, shout out. Yes. Next game po natin, San Miguel versus Capoocan. 26-33, Barugo. Once again, 26-33, Barugo. Score po natin, 23-33 pa rin. Barugo. Grana Lemboy, shoutout sa iyo. Barugo po ang lamang. This is Lolita Cup Intertown. Barugo versus Carigara. Shoutouts sa Cebu. Nagkikita imo live, JR Heraldo. Shoutout kan Pastor yana, Maiko Constantino Lason, Lasin. Boyak Samado, boss, shoutout han mga Amado, San Javier. Shoutout po tayo dyan sa lahat ng taga Javier. 35-26, 35, Barugo. Dalawang game lang po ngayon. RGT Pasi, shout out. Mark Davis Lar, shout out kan Dayan, Dayan. Foul, may kasama pang free throw. Boss, good evening. Pwede makaaro sa game? Para aro. Naka-share na po dito ta akong page, idol. Pakikita na lang po. Luwa Baga, JP Belena, Grand Lamang, Barugo. Shout out, idol, boss, han Kultura family, from Tabuso family. Yes, from shout out, Jeremy Harris, shout out, boss. Paring Maki Vlog, shout out, idol, yes. Regards sa inyo dyan, Paring Maki Vlogs. Paulino Ibao, dinhi ito namulay, pa-shoutout dida han Abal Biliran, Ibao family. Didi po ini ha Jaro, ma'am. Mark Trev Espada, shoutout. Next game po, Capoocan versus San Miguel. Justin May Lota, boss, shoutout kan Lyndon Manao. Wow. Shout out. 1 minute and 15 seconds remaining playing time, mga idol. 26-37. John Refel Patrimonio, shout out kan Patrick Bonife from Abuyog, Leyte. 58 seconds remaining playing time. Yes, may time out po dito sa Carigara. Shout out, Pres, from GR Lazada. So, yan, Pops Samot, shout out na sa iyo. Magandang oras at happy viewing. Pa-share po, pa-share. Carlo Adrian Taloa, sub. Ivan Christian Pasigan. Arben Panis, 26-37 po an aton score, idol. Lebria Jason, shout out kan Lawrence Demetrio, nagkikita permi. Reynaldo Cavison, shout out, idol, dyan sa Alangalang, kan Alan Marca. Shout out, Rep Ariel Raganet. Yes, kay Sir Ariel, shout out. Let's Bombs, shout out. Al Johnson Sembor, shout out. Paulino Ibao, shout out. Mark Densler, shout out. John Agustin Kilakil, shout out. John Agustin Kilakil, idol, shout out. Herrera Morada. Joey Villafuerte Quirante, shout out. Jobs Verona, next game, San Miguel versus Capoocan po, next game. 10 seconds na lamang po ang nalalabing oras. 28-39 an aton score. Raymond Castillo, shout out from San Andres, San Miguel. Mabido, inot lamang, boss. Barugo po an lamang. 40 na po ang Barugo, 28 ang Carigara. Waray po bayad, Nano Leones Junior, waray bayad an entrance. Jeremy Lucante, shoutout po do sa mga Makalkal. Sitio Gabas, Makalpi. Makalpi, Sitio Gabas. May tawag. Giancarlo Cardenas, shout out. Giancarlo Baldonado. Ed Sandik, shout out. Sandik family from Barangay San Jose, Dulag. Ed Sandik. Lebria Jason, shout out, ha? Na-update permi. Yes, thank you, idol. Dams Batalya Losing, shout out, Lods. JP Balalena, Barugo, Busag Lamang. Yes. 29:41. 4 seconds. 41-29 an aton score sa second quarter. Edwin Tejada, shout out, idol, from Barangay Pikas, Javier. Joseph Afable, shout out from Laguna. And now, here's our halftime show. This is our cheerleading. May cheerleading competition po, may music. Baka po tayo ma-copyright. Copyright ito. Shout out, Walter Brazil. Jones Verona, boss. Shout out from Barugo, Enrique Demian Lacabe. DR Soledad, shout out, sir, from Jaro, Barangay Villapaz. Go Carigara Legend. Boboy Montes Castro, shout out sa mga taga Barugo from Lechaon, Quezon City. Shout out kan Itay Tilok Lacandose, Barangay Arado. Shout out kan Boss Russell Legaspi. Janjan Cabero, shout out, taga Mayorga. Johnny Cagasa, shout out. Raymond Costello, shout out. Lebria Jason, pa-shout out, taga Gamit. An diri pa po naka-share an ira, an aton live coverage, pa-shout out po, mga idol. John Paul L. Colian. Shout out kan Giselle Joy nga mahusay. Paano na la an diri maghusay? Diri na importante yana an diri mahusay. John Carlo, shout out kan Raven Martin Yanoda. Kent Esmingote from Barugo. Renel Pablo Rizon, shout out. Next game po, Capoocan versus San Miguel. Dodong Jonas, shout out. Noah Baga, shout out, Tropo Kayasan, Rowena Limporada family. Han Hibakungan. Shout out kan Pons Pisado. Shout out han aton mga magigiting na referee dyan sa Tolosa. Kan Beswing, kan Sir Alex. Reynaldo P. Cabison, shout out, idol. Alvin Maroto Sebli. Shout out po, mga taga Pastrana. Shout out from District Barogo, from Enrique Liman Lacabi. John Carlo, shout out kan James Maynard Quintana. And other item. Chris, sakto na po, Ivan. Wag na po. Shout out naman po Cañete family from Palo. Romeo Cañete. Back to the ball game na po tayo. Second quarter. Pasensya na po sa mga hindi ko nabasa na pa-shoutout. Comment na lang po ulit para mabasa natin ulit yung pa-shoutout ninyo. Sa mga nagse-celebrate ng birthday ngayong araw, happy, happy birthday po. Kay Skylar Nads, shout out kay Skylar. Happy, happy birthday. It's Barogo again, 43-29. Lamang po ang Barogo, 43. Glenn Tudtuhan, shout out from Jitro. Baby Al Larios, shout out. Golden Girl, shout out, boss. Kami Burakin. Rawin yana. Rolando Lorin, score 43-29, Barugo. Rolando Lorin, shout out sa iyo. Sa mga pa-shoutout na hindi ko nabasa, pakiulit na lang po, mga idol. Sa may mga nakatagong stars na ating mga masugid na tagapanood dito sa ating coverage, you can send stars to Cowboy Shots. Shout out kan Rueda. Ayan siya, shout out kan Mula-Mula pa, mahusay. Alvin Villena, ano po lamang, boss? Barugo lamang. 45-31 an score, mga idol. Barugo. Score, 45-31. Kaloy Bautista Costa, pabati han mga Barangay Rizal, Dulag, kan Boss Carlo Costa, an iya family. Jeffrey Solamo, Lods, daog ito Barugo, kay may pula-pula. May mapula-pula. Walter Brazil, shoutout daw sa iyo. Galing kay Mama Morin. Rayalin. Alfie Tambuco. Alfie Tambuco, Alconis. May next game pa po, San Miguel and Capoocan. Boss La Paz Leyte, shout out. Raymond Amba. Shoutout from Tagaytay po. Yes, pa-share po tayo dyan sa Tagaytay. Share po natin ang ating live. Rex Arante, shoutout po. Adrian Labuario, shoutout kan Joshua Millanes. Alpi Tambuco Alconis, thanks boss, no problem. John Rolepe, shout out taga Iligan followers nimo ako. Yes, shout out dyan sa mga taga Iligan. JR Heraldo, shout out kay Leo Marabistros. Ubangko ni ex-mayor, pa-shout out ko naman an mga taga Barugo Abistros family. Shout out taga Mayorga Leyte, Danilo Las Lona, Rex Saranti. Shout out. Ken Tantonitan, shout out. Watching from Manila. 28, shout out. Ken Silso, shout out. Geraldo M. Obiado, shout out, idol. Joel Arota, shout out. Han mga Arota, Arota family. Ina Barangay Tikas, Barobo, Leyte. 47-31 an aton score. Barobo an lamang. Nasa third quarter na po tayo, mga kababayan. 5 minutes and 48 remaining playing time. Mika Tolentino, shout out kan Doc Aaron. Mayor han Barobo, yes, shout out ha imo, Mayor. Adrian Libarios, shout out kan Joshua Melianes. Nabasa ko na po yan, idol. Huwag na nating ganyanin. Number 17, an Carigara, third personal foul. Marcom Robedillo, shout out, Piliway, La Paz, Leyte. Abdullah, ganda ng laro, shout out, idol, taga Cotabato City. Yes, San Abdullah. Shout out sa inyo at sa mga taga Cotabato City. Shout out din po sa mga pinsan ko dyan sa Baybay, Lanao del Norte, Baybay, Kolambugan. Baybay, Kolambugan, Lanao del Norte, sa mga Bebero family. Richard Legacio, shout out to Tuba, Jaro, Leyte. Joel Aruta, shout out taga Barugo, upaya nga magdaog kita. Mark Erpon, shout out from Barugo. 280, shout out, boss. Kent Anthony Tan, shout out po, pamilya ko dyan, Jaro, Leyte. Go family and Brasis family. Norman Gilo Cala, pira na ka games? Duha la po ka games yana, sir. Rexon Rondina. Shout out kan imo erpat, Nixon Rondina. Say kay Sir Hat, shout out ha referee, gwapo. 31-47 an aton score, idol. Lamang la gihapon iton Barugo. Alessandra, shout out kan JD. Kyle Geliano Abiliano, shout out from Mabuyo. Number 24. Jerome Sinining, pa-shout out. Shout out ko sa I Like Friends Shop diri ha Jaro. Richard Regacio, shout out from Regacio family. Barcom Robidelio, shout out Robidelio family, Piliway, La Paz, Leyte. Nelson, shout out kan Butsoy, Rodel Cuesta, shout out taga Pitugo, nga ada nagkikita. Rodel Cuesta, shout out taga Pitugo, nga ada nagkikita. 51. Steal naman ng Barugo. Turnover. 35-51 an aton score. Barugo pa rin ang lamang. 37-51. Barugo pa rin. Ryan Acolio Benamin, shout out. Torcido Yori, Jamoran Tadulag. JP Villena, shout out sa kagawad sa San Isidro, Barugo, Leyte, dida nagkikita. 53-37, Barugo. Joel Arota, shout out, idol. Yes, shout out, idol. Morante Lester. Lamang la gihapon iton aton, Barugo, dida. 37-53. Richard Rigacho, shout out Rigacho family. Mags Arcs, shout out. Joshua Seliesa, shout out. Nico Molonia Mon, Kogon Tantuan. Jeremy Harris, shout out, boss. 54-37, Barugo. Wilson Pani, shout out, boss. Sian Kyle Agustin. JR Azores, shout out. Ada Bak ha Brazil, Carigarde. Bird Sol, shout out. Taga Monbon, Carigara, Leyte, shouting. Pinabak daw Samar, watch out, ha imo. Nicanor Bongcaras, shout out. Boroneri, shout out. Mags Art, shout out. Waray pa entry an mabatngon. Rodel Alonso Pani, shout out. Number 22. Number 22. Makiel Aborte Paiste, shout out Mark Joseph Paiste. Birthday niya yana. Happy, happy birthday. Happy birthday, Mark Joseph Paiste. Vincent Gakang. Next game, Capoocan versus San Miguel. Israel Kaanan Carino, shout out kan GR Azores. Kan Dudoy, idol mo gad hi Brazil. Sebrano Ronyan, shout out kan Voltox, Marlon Cinco, shout out anay Brad kan Mana Nene de la Cruz nga nagbe-birthday yana. God bless po. Yes, Mana Nina. Mana Nina de la Cruz, happy, happy birthday. Pare Cubs, alams na. Shout out, Sister Family Barugo. Richard Rigacho, shout out, Tatambak. 39-56. 56 na po an Barugo. 39, I mean. 39-56. Thank you sa live, boss. No problem. You're very, very welcome. Shout out, boss, taga Barugo mo. Kakaaway kini nga trabaho. Luwa Baga, shout out ha akon nga nagkikita live, Luwa Baga. Pa-shout out kan Glorioso han Gin 9, San Miguel. Kaloy Nedja, shout out. Nedja family from Calbiga. Nardsky Play. By 3 points. 59-39. 20 points lead by Barogo. Pinahihirapan dito ang ating team ng Carigara. Cipriano Rongan, shout out kan Siboy from Barogo. Mario Sabilio Alido, shout out, boss. Shout out sa nagla-live. Yes, shout out, Rondina. Shout out ngadi Caloocan nga nagkikita nimo live. Yes, pa-share kita anay, idol. Okay la ito kay paraghubog. Amo na. Kahaman pag-ininom hin tuba. Alams na. Buwas Itaga. Rexon Rendona. Orlan. Pa-shoutout, boss. Watching Tacloban. 61-39 na naton score. Kaloy Media, player bar. Dan Rex Baldonado Corton, shout out dida Caloocan, kan Joshua. Kultura Jid. May-ada mo la yana it Javier Dragons, waray, Idol. Bye bye, ma. Johnny Pusong the third, shout out, Iyo B. Paranas. Mayet Kabya Silvano, maupay nga gabi, idol. Yes, maupay nga gabi gihapon ha imo, Ma'am Mayet Kabya Silvano. JP Valiena, shout out dida Astorga, Barobo. Nag-iibon. Ibon, baka naman, Joshua Silisa. Gerald M. Obiado, pa-shout out, Obiado family, ngadi ha Barangay Pahigan. Sian Kyle Agustin. End of third quarter na po, 43-61. Kuya Jap, shout out po. Dan Rex Makpatiga, Boss May Mula, Alvin Wen Nabarantes, Agner, Miguel Corpin, shout out, Ben Cas, shout out, Birdsol Anit. Galiano Dre, hini iton lamang. Barogo pa rin an lamang. Shout out han mga taga Cabuluan, Barogo, Leyte, nga mga paragobo. Rondina Mondes Jason. Kani man sila an mga taga Barogo, white and green. Jim Avila, oy, Atod, shout out kan Ronyan, pasudla na. Hi, ni Atod. Freddy Narca, shout out naman ngadi hit Narca family. Pinding Narca, han Nabuyugan, Burauen. Boys, Jap, boss, pa-shout out, Maharlika, Biliran border. Watching her. Yes, Kuya Japs. Shout out. Natso Tali, pa-shout out. Nelson Tubi, shout out. Benito Kahuntoy, diin dapit iton? Jaro, Leyte po ini. Agilon Jocox, shout out kan Razil. Ngan kan Paid. Ay, Bisiki Chester, shout out kan Boss Valderrama, guyag yana. 47-61. Kuya Jared, pa-shout out. Yes, Kuya Jared, shout out. Kumusta na an aton baga panginabuhi, an aton baga pag-vlog? Dan Rex Maldonado Cartoon, uncle ko ito. Aw, uncle mo ngay-an. Agilon Jocox, thank you sa live, boss. Nerdsky Play, boss, pa-shoutout ngadi an mga taga-Jaro. Jonathan Sabanal, shoutout naman, taga Barangay Milagros, Sabanal. JD Katanyag, shoutout, Botsoy, Margaret Timbagul. Brex Alito, magaling mag-basketball, from Palig, Leyte, Leyte. Shout out. Standby muna tayo sa pa-shoutout. Focus muna tayo sa laro, mga idol. Nasa fourth quarter na po tayo. Wala pa rin. Nakuha tuloy ng Baroco. Ken Ken, shout out. Kuya, kagaling mo, 5-0. 63-47. Diaz, John Ray Ortola. Shoutout kan Rogina Sibo, mga taga Barugo. Yes, shoutout kan mga Sibo family. Dida ha Barugo. From Adiaz, John Ray Ortola. 66-49 an aton score, Barugo pa rin. Mac Patiga, boss, Mulay Alang-alang, boss. Jams Preprado, Silog, shoutout po kami, Jams Tigoles, Palo. Macnel Laborque, Paiste, boss, pa-shoutout, Barugo. First team foul na nila. Mark Parcero Salente, shout out. Dandy Baran Ricarte, shout out. Magnela Barque, shout out. Rain Mercado, shout out, Team Barugo. Carigara Rangers, one timeout remaining. Barugo, three timeouts remaining. Ben Kies Kies. Shout out. Barugo, two timeouts remaining. Carigara, one timeout remaining. Lito Cabiltis, shout out. Mario Sabilio Alido, pa-shout out kan Maybelline. Pinoy Olina Arpon, Boss Ron Kulama, entre ba iton dulag? May-ada po. Sir Pinoy, may-ada. Nagmulay na ngani ha dulag. Back to the ball game, mga idol. Rex Salito Cañete from Leyte, Leyte. Ken Ken Monte, shout out. Guerreras Rocky. Second personal foul. Kandasa John Ray, shout out, boss, kan Alip, nagkikita gihap. 52-68. Barugo. Barugo White. Maraming, maraming salamat. Pan-snack press, baga kanina pa, damo na pa-shout out. Salamat ha imo, Pops GR, sending 50 stars. Salamat sa nag-send ng star, Pops GR. Pan-snack daw ni Kinabu Shot. Thank you very much. Shout out, Boss Cherokee Lance Makasi. Shout out dida han barbecuehan ni Del. 53-70 na an Barugo, 70. Muli po nating pinasasalamatan si Pops JR Lasada sending 50 stars to Kinaboy Shots. Maraming, maraming salamat sa pagsisend ng stars, idol. Remaining time is 4 minutes. Alfred John de Tolosa, shout out, Boss Gargara, Kuya Watski. Yes, watching from Delicious Barbecue. Delicious Barbecue, Poblacion, Tolosa. Mukhang nangangamoy panalo na dito yung Barugo. 55-74, 3 minutes and 30 seconds remaining playing time. Kaloy Bautista, ano it sapit nga mulay, Capoocan versus San Miguel. An Gandasa Jewelry. Lamang na, may timeout pa. 74-55. Favor of Barugo. Maraming, maraming salamat sa nag-send sa stars. Shout out once again, Pops JR Lasada. From Delicious Barbecue, Tolosa, Leyte. Alfred John Day Tolosa, pa-shoutout, boss. Yes, shoutout na po. 3 minutes and 15 seconds remaining playing time, mga idol. Bago po matapos ang larong ito, pa-follow po muna ta sa ating munting page, Kinaboy Shots TV. Maraming, maraming salamat sa pagtangkilik at panonood dito sa Kinaboy Shots TV. Nandito po tayo ngayon sa Lolita Cup, Jaro Sports Complex. Laban sa koponan ng Barugo at Carigara. Ang score po natin, 57-74. Barugo ang lead. 3 minutes and 13 seconds remaining playing time. Cornista and Nardi, yes. Basta la may pangas ngan panload, makakag-live kita, mga idol. Wala pong sponsorship ni Kinaboy Shop. Sariling sikap lamang po ito para mapasaya at makapanood kayo dito sa aking page. Ken Ken Monte, Go Barugo. Sa mga printing shop dyan, baka gusto nyo mag-sponsor, pa-sticker tayo dyan para sa ating mga idol. Score po ang Carigara, 59-74. Kenneth Miranda, boss, Capoocan, nag-uyag na ba? Penalty, Barugo. Next game pa po, idol. 2 minutes and 23 seconds na lamang po. Capoocan na po ang sunod. 60-74 na po tayo. 2 minutes and 13 seconds. Kyle Denver, 60-74, Barugo. Morante Lister, Jefferson M. Natalio, shout out. 5 to shoot. Last 2 minutes. Last 2 minutes. It's a foul. It's a foul. Shout out kan Brex Salito. Kenneth Miranda, shout out. Rosella Batia, shout out. Five personal foul. Our last 2 minutes is brought to you by Ando's and Bar Grill Bonsai. Cheese Whiz, Jeffrey Abihar, Lagumbay. Shout out. 60-75 an aton score. 60-76, Barugo. 1 minute, 50 seconds remaining playing time. So, ayan, may nag-send na po naman ng 50 stars. Pantulak liwat ta depress. Damo nga salamat ha imo, Paps. Woo! Dumadagundong. Thank you, thank you very much, Paps GR. Sending 50 stars. 29. Maraming, maraming salamat sa 100 stars, GR Lazada. Jefferson Paalam, shout out. Roy Asardan, shout out. Mark Ray, 63-78. Waray po problema han ma-unfollow. Okay la po kan kinaubos sets, no problem. Diri kita, focus po kita laro, diri po kita, diri to intensyon nga di kamo ma-shout out. Mulay po ta aton ginpupukusan, idol. Diri it mga pa-shout out. Pansamantala, magsa-shout out kita, idol. Pero kung gusto mo mag-unfollow, no problem. Ngani naniyahan ta, didto na la po kita manood han Exactly 1 minute to play. Diri po ngatanan nga time magsa-shout out kita, idol. Jason, shout out sa Lugnon. Shout out ha mga tanan nga taga-Jaro. Diri po nagpapakabuhi, kinaubos sets. Malipayon la po ako nga naghahatod ha iyo ini in live coverage. Shout out kan Attorney Joy Alvin. Seconds to play. 15 to shoot. Harold Jefferson Paalam, shout out. Number 13. Banay Banay, shout out. Rolando Nicdao. 82-66 na po an aton score. 10 seconds to go. Nicolas Masayon, shout out. End na po an fourth quarter. 66-82, final score. 66-82. Final score. Next game po tayo, mga idol. Score 82-66. Winner, Barugo. Final score, 66-82. Next game tayo ulit. Thank you sa panonood.